wɛ gɔaa muɔ̱c ŋa kɛ thɔm. Ku ya mi wɛ gɔaa. Tɛ̈t, bia ŋä moc kɛ 1 minute. Bɛ lat kɛ thok Nuɔrä kä bɛ nyɔl wä thok Jalapni kä bɛ nyɔl lat kɛ thok Li̱thni. Tɛ̈t kɛnɛ ja̱a̱ŋ go̱r kɛ yiëth ca tɛ̈t ca kä moc warning ɛ ja̱a̱ŋ kɛ tim bɛ diɛn mi yal ɛ mazlum ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ tɛ̈t cɛ kä moc warning kä ɣöö thi tɛ̈t ti go̱r ɛ kui̱ yiër ɛmɛ. Thi tɛ̈t ti go̱r kɛ kui̱ tɛ̈t kɔn liɛŋ kɛ thok Nuɔrä kɛ yɛn kɔn maar yɛn tɛ̈t la bia bä gaat na ti kɔn maar yɛn kɛ tɛ̈t. Go̱r ɛ ɣöö bia lar cië mɔ dɔɔnäkun. Yɛn kɔn te cië man dɔɔnäkiɛn ti tɛ̈t. Bia lar cië mɔ dɔɔnäkun. Kɛ yɛn kɔn cia kuɛn kɛ tɛ̈t kä dɔ̱ŋ tɛ̈tdun cɛ thok Nuɔrä cɛ liŋ lar ɛ jɛ ɣöö ca lar nɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn walɛ mɛ ca yɛ moc kɛ 72 hour kärɔ̱diɛn. Ɛn ɣöö bia jiɛn bia wuɔth kä Makal kä bia wuɔth kä Western Bank kɛɛliw. Western Bank, kuɛ West, Eastern Bank, sorry. Eastern Bank kɛɛliw bia wuɔth thi̱n. Ca wä kä East Bank mɛ kɛɛliw ca yɛ go̱r thi̱n. Ca wä kɛ Eastern, thank you, guiŋä kɛ räŋ, thank you so much. Tɛ̈t ca ja̱a̱ŋ ca rɔ dol ca wä ca tɛ̈t ca go̱r kɛ East Bank. Ɛ kɛl mɛ ci tuɔɔn nɔ mɛ mɔ warning mi di̱i̱t mi a tɛ̈t ɛ thi̱n. Yɛn tɛ̈t mi cia rɔ du rial kä tɛ̈t kɔn liɛŋ thok Nuɔrä mi cia du rial kä. Ŋa̱c jɛ run kɛnɛ mol yɔr bi wiɛ mi dan ca ni nɔnɔ kɛn ɛ ŋa̱c kɔn tɛ̈t kä thil ram ci ni ca yɛ la lär kɔn Nuɔrä ko kɔn cäŋ mi la nyiŋ kɔn yɛn tɛ̈t ɛ mi la wiɛ ni wä ma ɛ. Kulɛm ni wä yɛn cia ram maar yɛ cia ɛ ŋäc. Jɛn dee lar yɛn yɛn tɛ̈t yɛn tɛ̈t. Tɛ̈t tekɛ kɛ mɛc kɛlɛ yɛn tɛ̈t tiakɛ mɛc kɛlɛ. So tiakɛ mɛc kɛlɛ ɛn tɛ̈t di mɛ. Ji̱n wä luny gui̱i̱n rɛy Nuɔrä waŋ rɛy Nuɔrä. Tɛ̈t pɛn ci gua̱a̱ ben ba dhɔru ba waŋ mɛ ci ɛ go̱r ɛ wä biɛ wi̱i̱ wä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Jɛn dee lar yɛn nɔnɔ yɛn tɛ̈t tiakɛ ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ ɛn tɛ̈t di mɛ. Ja̱a̱ŋ bi dan guɛy ni kɛ Nuɔrä yɛn nyi̱n Nuɔrä kɛ ja̱a̱ŋ ca rɔ nyɔr yi̱ yɛ. Ko ja̱ŋ thil guan maarä ɛn in gɔaa ni nhɔakä ja̱ŋ, ja̱ŋ thil ram maar jɛ. Cäŋ ni ni kɔn te jɛ kɛl wä te kɛ näk kɛ bä. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Yɛn nɛy ti kɔn ti tia kui̱ mi yɛn tɛ̈t cia tekɛ la̱t. Ŋän yɛn car la par ruac lɔr cɛ la go̱r bä ra pär kɛ ruac. La ruacɛ kɛ reason mi cɛ ŋa̱c ɛn wun ɛnɛ ɛ lät rɔɔdɛ. Ruacɛ kɛ mi ŋa̱cä ɛ lät rɔɔdɛ. Mi ka ŋa̱c cɛ la ruacɛ thi̱n cia mi ni du tɛr cia mi lat. Cia mi ni du tɛr cia mi lat ca wä tɔɔk ɛ duŋ tɛr mi latdä. Thi duŋ tɛr mi la latdä. So latdä duŋ tɛr kɛ wun nɛ tɛk mɛ ŋa̱c thi̱n wä tɛk mɛ lɛ rɔɔdɛ nɔnɔ mi wɛ tuɔɔk run bia bä wiɛ yɛn tɛr bia wä karɛ jɛ liŋ. Fi Junub Sudan, fi Malakal, fi mushkila fi Malakal. Abna Denka fi katiba ismu Mazlum amal warning le Shuluk fi sharq. Gal lom ma fi Shulkawi yaskun fi sharq al-Nil. Ma fi Shulkawi yaskun fi sharq al-Nil. Gal Shuluk kulu yarhalu fi gharb al-Nil. So hasa amalu 24, amalu 72 saa, amalu inzar 72 saa. Hum bigulu kulu Shuluk ma derin Shulkawi fi Malakal wa fi tijah bita sharq al-Nil kulu gal ma derin Shulkawi. Wa jahazu nufusum ashan yamshi yashakalu Shuluk. So intu Shuluk baden ma tatfajau tugul wallahi nina ma saminahu wa ma arifnahu wa nas del fajauna, ma fajaukum. Intu bitamshu hinak bishilu, Denka bishilukum min giddam iyalkum, bishilukum sharib ta shaklu shakl bitam shan hina yishilu aradikum. Ya hu da jakum. Intu kan tashufu mawdu Nuer ya muhim. Nuer ma gal ma shal ardiya bitakum. Nuer ma gal arad ta Shuluk da arad ta Nuer. Nuer ma shakal raja fi mahallu. Lakin Shuluk, Denka bigulu lakum ma derinakum. Wa lisa bitashaklu lom. Bigulu lakum ma derinakum wa lisa bitashaklu lom. Ya hu jakum. Hillu mushkilatkum. Intu hasa bad kida, khallikum jahizin. Ana mutaakid, bukra bad bukra, hatasmau al kalam al ana gultu da, da kalam hagigi. So, intu Shuluk, bad kida, Shulka al basma rutan Nuer, wa Shulka al basma Arabi. Wa nihna taban binzib, bingul hay lan nihna, akhuna Okuny wagif ma, Diktor Okuny wagif maana, wa nihna kaman binagif maakum, hatta lo bitashakluna. Lanu ma kullu Shuluk ya gaidin yashaklu Nuer. So, ya, ka wä diɛɛr, okay, okay. Da al hasil. Fa ana dair agul lekum innu al kalam da, ashan Okuny bigif maana, Okuny gaid yashajja, Okuny zol kwais. Ma kullu Shuluk kabin. Wa ma kullu Shuluk al bigulu mashin yattahadu Nuer, yahrigu manatik Nuer. Fa nihna ashan kida binagul lekum inu ya Shuluk, fi haja jayikum. Lo nihna semina u binagul lekum fi haja jayikum. Fa itu Shuluk agifu, agifu ala kurenkum. Baad kida Dinka gabbal lekum. Fa de risala bita al basit de gulu le Shuluk. Wa shukran. Narja le rutana. Lar ne derɛ ne tɛ̈t lar ne kɛ lär kɛ wunɛ ne ca kɛ moc kɛ 72 hour. Ko ca wä min pen ji̱n yɛn tok tharɛ ji̱n. Nuɔrä kɛn min pen ji̱n yɛn tok tharɛ ji̱n. So kɛ ɣöö kɛn wa guic ni nuɔrä kɛn ca ja̱ŋ ɛmɛ mɛ näk ɛmɛ ca ja̱ŋ bikɛ näk bi dhɔriɛn mac ka guic kɛn wä wuɔc kɛn kɛ ja̱ŋ kɛ wä cikɛ te buɔ̱m. Kualɛ nɔanä kɛ ba kɛ wä bikɛ wä yiëë kɛ nuɔrä ba kɛ wä thup ba dhɔriɛn kulɛ mac ka ŋa̱c ɛ tɛ̈t ruac ɛmɔ. Tɛ̈t ca guic ni mac ti kap kɛ kɛn ka guic ni wä nɛnɛ ca guic ni bikɛ wä bi wä yiëë kɛ nuɔrä ka duŋ jäŋ ka guic kɛn jäŋ go̱r jäŋ cɛ go̱r kɛ. Kɔn yiëë ni kɔn kɛ kɛ wä gak ni kɔn kɛ Wulony. Lakin ci gak ni kɔn kɛ tɛ̈t diaal gak ni kɔn kɛ ji̱ Wulony inan in cɔal a gɔl lakin nyin tɛ̈t puɔ̱ny kɛ nya gatkiɛn bɛ naŋ. Ca kɛ wä kueŋ wee am wee mäc ca jiök kua wä yiëth kɛ nuɔrä ci wä rɛy lɔkä mi wa go̱r lɔkä kɛ luŋu. Ŋu mi a naŋ kɛ kɛ lɔw lɔw ci thiek kɛ ŋu mi a naŋ kɛ kɛ lɔw. Ɛ tɛ̈t ca nya kɔ thiek rɛ pa yɛn tɛ̈t kua ben mɛ wee a tɛ̈t rɛy lɔkä mɛ ŋu mi a naŋ kɛ yɛ lɔw. Tɛ̈t lɔw thiek kɛ yɛ ci ŋuan ci pa̱n gak kɔ thiek kɛ yɛ. Derɛ wee a dɛl naŋ. Wä ca dee la naŋ ji̱ Pa̱a̱n Gak ca yath naŋ ji̱ Pa̱a̱n Gak. Ëë ji̱ Pa̱a̱n Gak ca nyimaar kuɛn kɛn ëë ca nyaatdä naŋ kɛn ci dee la ŋuan ɛn di nyiey na thi̱n. Di la wä nyiey na ni rɛy lɔkä tɛm mat yɛ lɔw lɔw thiek kɛ yɛ. Mɔn ci ja̱ŋ rɔ kuny jiɛ ŋa̱c ci gar kun kun nan ci ja̱ŋ rɔ nyɔl wi̱i̱ yɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ ɛ ji̱ Nasir cɛ rɛ mi cɛ lar yɛ ɛ ji̱ kualɛ ji̱ Nasir ji̱ Ulaŋ. Ulaŋ tɛ ko̱r. The same thing cɛ rɛ kɛ ko̱r ci tuɔɔrɛ Gaja pan ko̱r ci tuɔɔrɛ Gaja pan ca joc ɛ Gaja ci Gaja cikɛ step soon cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ cio̱kiɛn. Cikɛ cuɔ̱ŋ kɛ cio̱kiɛn ɛ Gaja. Okay, ŋot short bora, okay. Ŋot Gaja cuŋ kɛ cio̱kiɛn kä ca na joc ɛ kɛn ko Gaja mi ca dolar kɛ ca lo̱c kɛ lɛl jɛ kɛn. Ca jiɛc wur mi ca lo̱l gar kuɔth kɛn nya na yɔŋ diɛw jɛ. Ca kɛ joc ɛ Gaja kɛ yɛn Gaja tɛr ko lo̱c kɛl. Cuɔr jɛ lɛl däp däp. Cuɔr jɛ lɛl cie wä bia yɛ ga̱a̱c ɛn ko̱r ɛmɛ yɛn Gaja. Mäni Gaja tekɛ mɛr kɛmɛ go̱o̱rɛ wä bia rɔɔdun com. Go̱o̱rɛ wä bia ruac kɛ jɔw kɛl. Go̱o̱rɛ wä bia lät kɛ jɔw kɛl. Mäni yɛn Gaja tekɛ mɛr kɛmɛ ti ko̱o̱run bɛ la weekend. Kä kɔn kɛ mɛr kɛmɛ kɛn Australia walɛ mɛ weekend kä ji̱ Australia. Gaja tekɛ Australia go̱o̱rɛ nyuur ɛ gɔaa. Gaja ti kɔn tekɛ US go̱rɛ good communication mi gɔaa. Cuɔrɛ jɛ käm kui̱ kɛl cuɔrɛ bi nyi̱n ni jɛn kɛ cie nyaŋ wun nɔ nyi̱n ni jɛn kɛ yɛn diaal yɛn Gaja. Bia naŋ ni yɛn Gaja kɛ naŋ kɛ wun ni nyi̱n ni kɛn kɛ cie nyaŋ wun mi la mɛt kɛ kɔn jaŋ ni nyi̱n ni kɛn kɛ cie nyaŋ wun. Ba yɛ mɛt kɛn Gaja ti kɔn tekɛ kumɛ ɛ dun cie nyaŋ wun kärɔɔdiɛn kɛ go̱r ba yɛ kulɛ mi ma piny. Yɛn Gaja derɛ lesson ko kan ni mi dan ni ca cuɔ Gajo cuɔ kɛ jo nyieny ni kɔn kɛ cie nyɛ liɛth kä wa mi nak kɛ cie läŋ kɛn the same time. So kä cuɔ wee ni yɛn Gagwaŋ tiar ar gɔn cuɔ Gagwaŋ kɔ kɛ wä na. So the same thing kä Pa̱a̱n Gak ba na jo ci ni nyieny ni kɔn kɛ ni kɔn tɔ kɛ jo nyaŋ nyieny ni kɔn kɛ cie kɔc bor kɛ nyieny ni kɔn cie kɔc bor nyieny ni kɔn jo nyaŋ kɛ ci thiäŋ tɔ thin ɛnɔ nak kɛ na ɛnɔ. The same thing kä Bentiu ba na jo buli cia te thin kä ba wä dhɔr buli ba wä bo kä ba le jo cikɛ yɛn kä ba le ba kä wä bo kä ba dɔk jo cikɛ yɛn kä ba dɔk ba wä bo kä dɔk ba kä wä na. Pan tɛkɛ mi ci tuɔɔk kä Bentiu. The third news tɛkɛ mi tuɔɔk kä Bentiu pan. But gar Bentiu go̱rɛ wä bia clear ni kɔn tɛ kiam go̱rɛ wä nɛnɛ bia clear kä kɔ kɔn ni ti kɔn in te ni raar kɛ ni kɔn te ni kä media. Ko ci ni thum mɔ ka ci ni bi lar. Ko ŋän nyin Bentiu mi ci kulɛ ben kä ram mi te rɛy Bentiu jɛ la la dɛkɛ. But nɛnɛ ca lar ŋa ram mi gɔaa, lar kɛ wut a yɔal garɛ cɛ kulɛ wen nɛnɛ. Nɛnɛ ca wä Gatluny Jɔw, duŋ Gatluny Jɔw. Gatluny Jɔw, ram mi la may rɛy tɛl, a luɔc jɛn ni ti nyɔa Gatluny Jɔw la may rɛy tɛl. So rɛy tɛl a wɛ kɛ kuar. Kɛ run waŋ bɛ rɔ moc kɛ bɛ wä kɛ ri̱i̱dɛ ri̱i̱ cieŋ run a la gɛr kɛnɛ bɛ wä kɛ ri̱i̱dɛ bɛ rɛy tɛr bɛ kɛ wä kuar. Kɛ bɛ buɔy nɛ kiɛn päl bɛ rɛy diaal bɛ kam raa bɛ kulɛ bɛ nyɔk ko̱ tɛɛt. Ku tɛɛr la guiy, ku tɛɛr la guiy, ku tɛɛr la guiy bi tɛɛr bi war rɛy kiɛn guiy ca ba buɔy nɔ jieth duɔr kä jɛn tɛkɛ rɛc. Kä kɛn dee kä jɛn thilɛ buɔyɛ. Kä jɛn cu tɛɛr a kula gur kua guiy kɛ ba la guiy kɛ run waŋ ni mi̱rä ba jiɛ lɛlɛ buɔyɛ nɛ kä jɛn tɛkɛ munä. Kä tɛ biɛl a yieth a tɛ̈t. Go̱o̱k tɛ̈t rɛy yieth pany kä ko̱l munä gat pɛl pɛl mi la ko̱l kɛ munä ni yieth a tɛ̈t. I̱ tɛ̈t guiy inɛn kä bun tɛ̈t kɛ buɔt. Ci tɛ̈t wee gar, gar Gatluny Jɔw gar ba rɛr jɛ gar. Gatluny Jɔw ba lar jɛ ca bi jɛ kä thuk kɔ rɛc kɛ. Ca jiök kä luny jɔw. Cɛ wä yɛn di tɛ̈t. Tɛ̈t yɛn di. Ca jiök kä luny jɔw. Cɛ wä kä thok nuɔrɛ. Cɛ wä tɛ̈t yɛn di. Ca jiök mi nan kɛ run waŋ, kɛ run waŋ mi nan. Tɛkɛ dhol ma tɔt, ma te rɛy tɛ̈t wä nɛmɛ. Dhol ma dun tin, ma te rɛy tɛ̈t. Dhol ma kuiɛ kac. Dhol ma te rɛy tɛ̈t wä nɛmɛ, dhol ma tɔt, ma te rɛy tɛ̈t, te rɛy tɛ̈t wä nɛmɛ, kuiɛ kac. Dhol ma yɛ lar di, ca wä, yɛ cɛ wä tɛ̈t. Ca wä dhol ma cɛ wä ram nan kuaarɛ, kɔ mi nan mi ci rɛy diaal naŋ, mi ci rɛy diaal naŋ wä run kä buɔyɛ nɛ. Cɛ wä, ca wä ram ma te dul mi goŋ goŋ, kɔ te dul, dul cäŋ, dul cäŋ nuɔ̱n wal kä mi la lɛl kɛ ba kulɛ goŋ nɛ. Cɛ wä te, ca jiök, cɛ kɛ jiök te dul mi goŋ goŋ mi yɛ dul ka luny jɔw, ca jiök nɔnɔ. Te dul mi goŋ goŋ mi yɛ dul ka luny jɔw. Kɛ riey mi goŋ goŋ, riey dɛ bä te mi goŋ nɛ, kɛ riey mi goŋ goŋ nɛ, mi ciɛ riey ka luny jɔw. Cɛ kulɛ wee tɛ̈t, kuɛlɛ wee ŋän cɛ rɛy kun kual. Ciɛ ji̱n ka luny jɔw, bɛ munɛ kɛ kueŋ cuëë nɛ yieth kɛ. A jiök, ciɛ ji̱n ka luny jɔw, cu nyieny kɛ naath, ciɛ ji̱n ka luny jɔw. Ɛn ɛ ɣöö dhol te rɛy tɛ̈t kui̱ ɛ kac. Dhol te rɛy tɛ̈t kui̱ ɛ kac. Cɛ la tɛ̈t ram nan kual rɛc wä run cɛ rɛ kɛ ram te dul mi goŋ goŋ te dul ɛ cɛ dul ka luny jɔw. Kä tɛ̈t riey mi goŋ mi yɛ riey ka luny jɔw. Wa, tɛ̈t kuɛlɛ wee ŋän. Ka luny jɔw cakɛ wee ji̱n. Kɔn nɛnɛ wur nan kual rɛc wee. Ɛ wur ma cä dɛ kɛ ji̱ lɔ̱ŋ, kä tɛn kɛ dul mi yië dul mɔ te ji̱ mɔ, kä tɛn riey mi riey dul mɔ te thok yiër. Wa, kä tɛn cia cä kɛ, cɛ ni ji̱n bɛ ŋut dɛ ka̱n. Ba jɔ tɛn, cɛ ni ji̱n. Ɛ jɛn ta̱n a thi̱n nɛnɛ. Ɛn ɛ wä ko̱r tɛ kä Wulaŋ lar ɛ ram mi kui̱ kac, ram mi gɔaa mi ŋa̱thä. Cɛ lar ŋä wä ko̱r tɛ kä Wulaŋ. So, ciɛ läŋ, ci ko̱r cɛ yiëth kä kɛ. Kä ko̱r rɛ pa yɛn ciɛ läŋ go̱rɛ wä bia jɛ report gɔaa, bia la na gɔaa ŋu mi ci tuɔɔk thi̱n. Yɛn garɛ ciɛ läŋ diaal te raar wun mɛ kä America, mɛ kä Australia, kä Canada, mani yɛn nyɛrɛ ciɛ läŋ go̱rɛ wä nɛnɛ bia jɛ nyɔk luc kɔ. Ŋa̱c jɛ tia̱k kɛ show ni bä wɛl wä jɛ thi̱n bä mi cia guic ɛn ɣöö cia kɛ bi jɛ kä ni tɛk kɛ show ni bä tɛk gaat ciɛ läŋ ti gɔw tɛk kɛ show ni. Derɛ jɛ kam kä bä, and then dee bɛ nyɔk lɛ naath kɛn dee nuɔrä dee kɛ liŋ kä ɣöö ɛŋu mi ci la̱r ciɛ läŋ. Ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ rɛy ciɛ läŋ yom di̱ŋ jathin, nyam kɛl mi gɔaa mi ŋäc ruac. So ruacɛ kɛ jɛ bɛ bɛ nyɔk lɛ naath ɛn ɣöö nɛnɛ ɛŋu mi ci rɔ la̱r rɛy ciɛ läŋ. Kä ma gɔaa wunɛ bä, then bia bä jɛ kä nɛy, bi nɛy bɛ nyɔk kɛ lɛ nuɔ̱ɔ̱r ti ɣɔ̱kiɛn ɣöö ciɛ läŋ cikɛ te ko̱r. Ɛ jɛ nɔnɔ. Ɛ kɛl mi gɔaa kä wunɛ nɛ naath. Yes, that's true. Mi kɛl mi gɔaa kä wä banɛ information nɛ kɔn banɛ kɛ share. So mani yɛn garɛ ga ja ti kɔn ci ko̱r cɛ tuɔɔk kä yɛ. Go̱rɛ wä bia dun lal ni bia dun dul yɛn diaal bia tɛr ko̱r mɛ kɛ lɔc kɛl. So bia nyɔl lu nɛ bä bia nɛ kam information ti gɔw kä wä ko̱r rɛ ga ja cɛ wä di. Wucan man yaŋ jathin, wucan man yaŋ jathin bä, derɛ kam jɛ, derɛ nyɔk kuen kɔ bä kɔn nɛ nuɔ dial te nɛ kɛ media bä, derɛ nɛ wä liŋ kä jɛ bä. Aram mi cia guic, mi cia guic kä wä bia kam information kä kɔn dial ɔ, we are okay. Ɛn ran kä nɛ guic nɛ nyin kɔ, kä share nɛ kɛ, kä luäŋ nɛ rɔɔda. So thilɛ ram kɛl mi kuakɛ cɔl nɛnɛ ramɛ, ɛ ba kam ni ŋu ŋän ɛ ŋän kä rɔadɛ kam jɛ ŋän nɔw. Ca yɛ dee cɔl yɛn diaal bɛ jiɔ information yɛl kam kä ŋä. Min tekɛ Bentiu jɛ nɛn, min ci lat kä Bentiu pan. Ci lat kä Bentiu pan, tɛkɛ kä ŋut ɛ thi̱n, tɛkɛ ni ti jäl kɛ tat cɛrɛ, ni ti jäl kɛ tat cɛrɛ, kɛr kɛ tat cɛrɛ, kɛ rɛy car min di̱i̱t kä Bentiu. Ca na duay mac ɛ kɛn, na kɛ car bä kɛn duay kɛ na mac wi̱i̱ car, kä wur kɛ kɛ tat cɛrɛ, cɛrɛ kɛ wur na ni mɛ wur ɛ wur kɛ mɛ riŋ kɛ rɛy lɔkä. Ɛ jɛn ca lɛl ɛ kɛn kä Bentiu, lɛl kɛ rɛy dɛ kɛn. Ɛ la wur a riŋ kɛ rɛy na ba car duay mac kä waŋ kɛ cieŋ, ti kɔn te wi̱i̱ car. So nɔnɔ cɛ tuɔɔk kä Bentiu, kä nɛ tɔk kɛ ji̱ kumɛ. Lɛl kɛ rɛt kɛn la bänä kɛn bikɛ ri̱ŋ rur kar biɛnä kiɛn ba na duay mac, kä ri̱ŋ kɛ piny kɛ pɛth kä waŋ kɛ cieŋ kɛ pɛth kä nyɔar loc thor biɛlä kä bar kɛ rɔ̱diɛn. So ko̱r ca lɛ pac jiɛ kɛn waŋ kɛn i̱ cieŋ, kä nak kɛn rɛ ca bä kɛn. Ko̱r ca lɛ pac jiɛ kɛn cieŋ mi ca lɛ rɛy lɔk kä kɛn, mi ji̱ kɛ wä jɔw yuk kɛ wä päl ni jɔw nan thɔŋ mi cuɔ lä wä bikɛ yiëth kɛ naath. Te di pany ca ko̱r, mä yiëth kɛ kɛ waya mi ni kɛ yiëth kɛ kɛ di a iwä ni ca go̱r kɛn. Ɛ kɛn kumɛ ja̱a̱n nakɛ nɛ cap ɛ kɛn yɛn cap ti kɔn tiakä Bentiu. Tiɛɛr rɔɔdun mi cia thor biɛl mi cia kɛn ri̱ŋ kɛ ta̱t ciɛrɛ la riɛŋ a dɔɔr. La riɛŋ a rɛy pi̱n mi nan ba kä la duay rɛy pi̱n ɛn mɛykiɛn. La riɛŋ a bia rɔw a tɔw kɛ ɣöö nɛ nɛn ta̱t ciɛ ti kɔn nakɛ naath ɛ kɛn. Ta̱t ciɛ ti kɔn go̱r kɛ nɛ cap waŋ kɛ nɛ cieŋ ɛ kɛn. Mi ti gɛrɛ in ku te ji̱ la yiɛn kɛ cɛn takä mi gɔaa mi tɛkɛ rial a ku ti te ji̱ kɛ tɛ bɛl ku ti te ji̱. La yiɛn kɛ kä mi gɔaa ko mi wee wä ben bi rɔ yuth kɛ kɛ. Ɛ jɛ nɔnɔ. So ma media allegation bä kä gɔaa bä, Mister Bol Jok Gash, there is no war in Ulang. It is allegation on social media. Uncle Gatwang. It's fine. Mi cɛ la allegation kä media kä gɔaa bä, malish. Ŋänä bi tha̱a̱ŋ gan Ulaŋ ti kɔ̱kiɛn ba la guic ɛ kɛn dɔ̱ŋ allegation kui̱du kɛ dɔ̱ŋ cɛ allegation. I'm not sure yet, but nyɛn jiɔ na go̱n information. Gar Ulaŋ bia nɛ fit kɛ information ti gɔw. Nɛ walɛ dɔ̱ŋ mama mual diaal dɔ̱ŋ bɛ tekɛ ti bɛ wä jiɛ nɛ walɛ bia kä lɛ nyɔk luc nɛy. Ma kɛ allegation nɛ kä gɔaa nɛ allegation bä thilɛ rɛl, ci gal Ulaŋ wa gal Ulaŋ ca dee nä kä rɔɔdiɛn. Bä thilɛ ja̱a̱ŋ ko̱ny ja̱a̱ŋ cikɛ jiɛ nɛ wal cikɛ lo̱c jɔw ca kui̱ nɛ gar Ulaŋ thi̱n. Kä Ulaŋ te nɛ gar Ulaŋ thi̱n ti kɔn kua̱r lɛ cɔl tɔ dee nɛ thi̱n. Ɛmɛnɛ gaat Nasir ti kɔn te thi̱n kɛ gaat Nasir ti kɔn kual mɔ yio̱w ja̱ŋ ti kɔn kual yuth dee gaat Nasir yiëë ciɛ mi yiëë gaat lɔkä kä rɔɔdiɛn rɛy lɔkä. So kɔn nɛnɛ dee nɛ ja avoid. Ɛ jɛn ɛ kualɛ kualɛ rɛy mëëdan ko̱r jäŋ mɛmɛ a cɛ go̱r ni ɣöö bi yiëë ni kɔn rɛy dhɔaran. Ko̱r jäŋ la go̱r ɣöö banɛ wä raar. Ko̱r jäŋ la go̱r ɣöö banɛ wä raar. Ko̱r jäŋ cɛ go̱r ɛ bi yiëë ni kɔn kä rɔɔdan. Banɛ rɔɔdan kulɛ moc kɛ mual diaal. Cɛ go̱r ba rɔ moc kɛ ri. Ko̱r go̱r ɛ wä kɔn. Mama mual diaal malɛ. Mal mi gɔaa lɔ̱ŋ Gatwang. Cia thiaŋ mal. A te thiaŋ mi gɔaa gat kä pay bɛ lät bä yɔ. Thilɛ rɛ, thilɛ rɛ, to ni jɔk. Jɔk ni ji̱n ɛmɔ thuɔ̱k na ko̱r ta̱a̱. Ɔ, kä tɛ ram mi ciɛ kɔr. Cä juat dee wec ɛ ka yɛ ram mɔ ni jɛn bɛ ŋärɛ jɔn ni duŋ ciɛ jɛn cä dee bɛ rɛc. Okay, okay, okay. Ay juat tɛ dee wec ji̱ dhɔaar ɛ ka kä wec ɛ cual i̱ burɛ biɛni. Kä kɛn i̱ ci nɛ yua̱r ruac kɛ kɛn ji̱ dhɔran gua̱a̱m i̱ kä Wulaŋ. Ɛ jɛn ɔ. Ɛ jɛn. Duni wä wa wi̱i̱ gua̱a̱ lɔ̱ŋ ɛ kɔn. Ɛ jɛn, ɛ jɛn. Ca kä kulɛ jiök i̱ yɔm mi wä wä thuɔ̱k i̱ yɔm bi nɛ i̱ kulɛ nyɔk ɛ yɔ̱ɔ̱t ikä. Gɔaa ni jɛn ni walɛ ku bä raar ni information. Gɔaa ni kuäär mal puɔth yɛn kuäär nyɔk ɛ gäk raar gatdä. Go̱o̱rɛ ji̱ bä bi dit ŋä yɔrä kä wa thuɔ̱k mi wä nɛn cä thuɔ̱k di dhururi important go̱o̱rɛ ji̱ lɔ. Gɔaa lɔ̱ŋ, gɔaa, gɔaa bi yɔ̱ɔ̱t ikä. Ci lɔcdä tɛth. Mama mual diaal jɛ nɔn cɛ confirm ni wä na kɛn ko̱r kä Wulaŋ. Cu ji̱ ram ina ni gɔr ni yɛ kɛn ni ɣä. Ci na nyin kä Wulaŋ ŋän ku dɔŋ ti kɛ Wulaŋ du gölä dɔŋ ciɛ nyin Wulaŋ kɛlɔ. Dɔŋ ciɛ nyin Wulaŋ diɔ ga̱a̱c ni yɛ dɔŋ ti kɛ Wulaŋ du gölä. Dɔŋ Wulaŋ ja̱a̱n kɛ dɔŋ Wulaŋ mi te rɛy tɛ̈r wunä mɔ ko Wulaŋ ni bä dee te rɛy ja̱a̱n bä. Kä dee te Wulaŋ rɛy tɛ̈r. So dɔŋ ciɛ nyin Wulaŋ te rɛy nuɔrɛ mɔ dɔŋ ti kɛ Wulaŋ du gölä. So jɛn cakɔ bi gak kɛ ji̱. Kɛ cakɔ ji̱ bi jiök ka i̱ jɛ bä. Bakɔ jiök ni ji̱n ɛnɛ kɔn ti nɛ kɛ news ti gɔw ti nɛ kɛ good source. La lat kɛ jɛ kɛn ɣöö te na ko̱r ti nɛ jɛn ci mama mual diaal mi cɛ liŋ cɛ yuar. Kä cɛ wä jiɛ la thuɔk ku la jiök na yɛn malum mi cia jiɛ. Ɛn wä gui yɛn ɛ ciɛ gua̱a̱dɛ kä ŋä yɔni. Dhɔran biɛl nyɔk lo̱c thok. Kɛ malumat ta̱kä mɛrkɛ mɛ kɛ ti la nööŋ kɛ ni kɛ live na. Mi gui cɛrɛ mi cɛ nyin gua̱a̱r bi telephone du kan bi yuar piny, and then bi na nyɔk lo̱c thok mi gɔaa bä. Lakin cu burɛ thilɛ ko̱r kä ti kä Jubɛ. Cakɔ ji̱ bi lar kac. Bakɔ jiöni ji̱ nɛnɛ bakɔ lɛ kɛ liɛl tɛɛr da lɛl kɛ tɛɛr nɛnɛ kä liŋ nɛ kä dhor mi kui̱ kac. Bakɔ jiöni ji̱n kui̱ kac. Lakin la di cɛ thuɔ, but kui̱ kac. Banɛ kɔ tɛɛr nɔ. Bakɔ ji̱ la jiök kɛ wurɛ kui̱ kac puc, lakin la di mɛ cɛ thuɔ. Ɛrɛ bi ku liɛŋ thi̱n, cakɔ ji̱ bi lɛ kuɔ. Ɛrɛ bi ku liɛŋ thi̱n ɔ thok nuɔrɛ, cakɔ ji̱ bi lɛ kuɔ. Ba ji̱ jiök la di ni la di, guic nɛ ɛ thuɔɔk puc, lakin guic liŋ, guic nɛ yɛ cɛrɛ mɛ ciɛ kac. Dee la thuɔɔk puc ciɛ kac, lakin guic nɛ yɛ ciɛ thuɔɔk. Ciɛ kac, ba jiök ciɛ kac, but guic nɛ yɛ ciɛ thuɔɔk. So that mean, banɛ tɛtɛr nɔ, bakɔ ji̱ jiök guic nɛ yɛ ciɛ thuɔɔk, but ciɛ kac kä ji̱. But guic nɛ yɛ ciɛ thuɔɔk. So jɛn an bakɔ lar ji̱ nɔ, jɛn an bakɔ lar ji̱ nɔ, thim di̱n bakɔ lar. Ɛ jɛn nɔ, so mistake la tuɔ, but la jɔkä ni jɛ rial kä. Jɛn dee kɔ lar ji̱ nɔ. Jɛn nɔ. Go lar kä kɔn diaal. So, right mi gɔaa nɔ. Thank you, thank you, guy one. Ci guy one cɛ lar kur ja thin da di fany kä ŋut ɛ wɛkɛ. So thank you, ni kɔn cia ŋä proof kä cia ŋä jakä wä ci lɔ tɛth kɛ yɛ kɛ wä cia proof nunɛ nɛ kur ja thin. Cu nɛ ti kɔ lar kɛ jɛ kur cɛ ti thin. Ɛn kuanɛ kɛ lɛl wä dundiɛn cɛ kac, but ganɛ kɛ wä lat yɛn mɔ cɛ thuɔ, but cɛ kac nundun, but cɛ thuɔ lat yɛn mɔ. But kuanɛ ganɛ kɛ kɛ. Kɔn kɛ la jiɔn ɛ cɛ tuɔɔk lat yɛn ɛmɔ. Ɛ ti yɛ kac. Cia kac ni jɛ. Ko different between kac kɛn wä nɔn la di mɔ cɛ thuɔɔk. Ɛŋɛn tekɛ different kɛ thok Nuɛri mi di̱i̱t ba dee ku guic ba tekɛ different wä ŋa la di mɛ cɛ thuɔɔk. Kɛn wä ŋa la di mɛ cɛ ɛ kac kä ji̱. Ɛ jɛn sister bi, jɛn nyaadɛ bi, jɛn nɔ. Yes, what I was saying is when te kor ko Ulaŋ. Ci gar kɛl wä ben cɛ bi gɔ̱a̱r nɛ ji̱n ruac la di mɔ. Kueŋ la jiɔ kac, cɛ kulɛ nyɔ jiɔ ɣee. Ma ɛ kac kä ji̱n thi ji̱ kac, ji̱n gua̱n thuɔ̱ɔ̱n thi ji̱ kac, ban la di cɛ gua̱dɛ. So cɛ kulɛ nyɔ ji̱n la di cɛ gua̱dɛ, but ji̱n thi ji̱ kac. Kualɛ nyɔ ni jɛ lu jɛ, wä jɛn ram mi thi kac. But ni la di cɛ gua̱dɛ. So jɛn thok Nuɔri mi di̱i̱t ɛnɔ. Bi rɔ ku moc thi̱n kɛ thok Nuɔri dan. So ŋän bä pee wun cɛ bi wä lɔŋ bä jiɔni yɛn ɛnɛ guɛy ni duŋ Ulaŋ thɔɔk bi thɔk kɛ jɛ. And then ni walɛ ba nyuɔth brief. Njɛr, thank you. Ba nyuɔth brief ni walɛ ma mual dial kɛ mi wɛk kɛ jɛ kä ŋän walɛ, and then bä na bi nyuɔth brief ɛ gɔaa ma wä ci wek kɛ jɛ. So jɛ la dee mi an wä kor mɛ, kor mi jiɛ, cɛ kor mi gɔaa kä kɔn ba dee kor. Kɛ wä yiëë kɛ kɔn kärɔ̱dan ba thilɛ ŋu, ba thuɔ̱k, bikɛ thuɔ̱k thurwalɛ. Ba ŋa̱c kɛn cieŋ kɛ lo̱ kɛn cikɛ la thurwalɛ janä. Ɛn jɛ nɔ, cuɔnɛ gak kɛ kɛ, dee lial ni jɛ nɛ math. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl, kä bia niɛn mal, kä bia but kɛ mal, banɛ mal wä mal lɛ nyɔ gor na walɛ, cäŋ dara walɛ, kɛ thiaŋ na walɛ, mi ci tuɔk kä, mi ci lar kä Ulaŋ ŋɔ, kɛnɛ mi lɛ rɔrɛ ka jaw. Please go to detail information, ma ji̱n dhol ka jaw. Please mi wi̱c jiɛ message mi ti Gambɛlɛ, kɛ ti piny, go̱rɛ ɣöö bi detail gɔɔ bikɛ go̱r, bikɛ jɛ kä ŋa mi wä tɔy ni ŋa fany kɔ bä ben lɛr bä tɔy. Mi wä tɔy ni ŋa walɛ please jakä kä ŋa kɛ jam ma dɛ bä ruac thin walɛ. Ɛ jɛ nan go̱rɛ kä yɛn nɔ please mi wä rɔdɛ lɛl ni jɛ. Ra la gɔr ra la report mi gɔa cäŋ la ni jɛ kɛ ma kɛ jɔw lɔrɛ lɛr kɛ jɔw wä ko̱r cɛ teni ci ma tuɔ biɛ bany ŋa. Nɛn cɛ go̱r kɛ wä ciɛk kä cɛ go̱r kɛ wä wut kä cɛ go̱r kɛ wä nyal kä cɛ go̱r kɛ wä dhɔl go̱r kɔn diaal. Go̱r malumat kɔn diaal cɛ ram kɛl. Cɛ go̱r kɛ wä ciek mi kiri ŋä jɛ kä Facebook biɛ jɛ biɛ bany kä WhatsApp mi ti kɛ WhatsApp dɛ. Kä mi thil ji̱ WhatsApp dɛ bany ni ŋä kä Facebook. Bany ni ŋä kä mi cɔalɛ Messenger biɛ bany ŋä bɛ bi jɛ. Kɔn diaal go̱r ni jɛ malumat ti kä Egypt ti kä Cairo nya tuay mal ma di lɔŋ mal ma gɔaa mama mal ma di lɔŋ tuay tuay mal ma di mal ma gɔaa lɔŋ mama. Kɔn mi guic kɔn ɛ wä malum duram kɛl ciɛ duram kɛl kɔn diaal. Gat män lɛw mal ma dit mal ma gɔaa lɔŋ ɣös, thok mal ma dit lɔŋ. Short bora, okay. Kuɛ a gɔar dee kɛ detail mi gɔaa lɔŋ. Gɔar a jɛn kɛ detail mi gɔaa ciɛ ni ti kɔn cia gɔar. Kä yɛn ni wä ti kɔn tia piny thɔŋ mi. Kor wu diɛr bä. Gɔar a jɛ gɔaa. Kor short bora gɔar a jɛ gɔaa. Bi nɛ kul bä nyɔl lär ji̱ wee muɔn ɣöö ɛn ko̱r wee nɛnɛ, wee nɛnɛ, wee nɛnɛ. Muɔn kɛ tham yɛn diaal. Sweet B mal ma di lɔŋ ma, mal ma di lɔŋ nyaadɛ, mal ma gɔaa lɔŋ nyaadɛ. Muɔcä kɛ tham kä London, Sweet B. Nyam nyan wärä mi gɔaa. Mi la la ni ni ti gɔw. Mi ci nin. Yɛn nyin wä diaal cia nin. Yɛn nyin wä diaal cia nin. Cia nin, cia nin. Muɔn kɛ tham mama, mama tham, mama tham, muɔcä kɛ tham, mama tham, muɔcä kɛ tham, muɔcä kɛ tham. Muɔcä kɛ tham, mama tham. Muɔcä kɛ tham. Nya Nasir. Mama tham, muɔcä kɛ tham, nya Nasir pany, muɔcä kɛ tham. Muɔcä kɛ tham. A jɛ nɔ, banɛ lɛ jiɛ nɔ walɛ, banɛ lɛ bä muɔk nɔ walɛ, kɛ ti ŋuan ti kɔn ba bilɛ bɛ nɔ walɛ. Ko go̱r nɔ detail, ŋa la nɔ ko̱r jathin, ba bä go̱r nɔ detail nɔ. So, ba bä go̱r nɔ detail nɔ, ba bä la ti yio wanɛ detail go̱r. Cɛ liŋ puc tɔ ko̱r kä ciɛ liŋ, wanɛ detail kwanɛ kɛ go̱r ko̱r, wɛɛdi. Please, don't forget. The information are very important. Goro bikɛ la bany ŋä ji̱ ram mɔ mi ci kä jɛ ti piny kɛ ti kä Jubɛ. Goro bikɛ bany piny ti kä Uganda, ti kä any situation kä Uganda, kä Libya, gua ti thin ti Khartoum. Mɛ tekɛ situation mɛ guiyi ci nɛn ci mɔ guadɛ goro biɛ bany ŋä kɛ voicemail, and then bɛ bi jɛ kä voice. Khartoum wɛ adi thin, kä Egypt, kä Misir wɛ adi ko juɔc kɛ yɛ. Juɔc kɛ yɛ ɛ Misir. Ba bä la na bä wä nɛ Misir kɛn juɔc kɛ wä nɛ kɔn nɛ kä Misir. Ba kɔ bä lar bä kä kap kɛ na kɛn. Mi tiakä Europe bä, bia nyin kun bakɛ bä lar bä. A jɛ nɔ. Nya Diɛŋ mal ma di̱i̱t lɔŋ mal ma gɔaa lɔŋ, Hanɛ Diɛŋ mal ma di̱i̱t mal ma gɔaa lɔŋ kä Canada mal ma di̱i̱t lɔŋ. Cɛ lɛr kä malä kä Canada, cɛ lɛr kä.